Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. BJP asong lapen Congress asong angbong sorkar kachari ponjiaphan digdak sai asonsi kemanpon. India longkomatsi sorkar pachari ponjima puke non amatke Bihar Chief Minister JDU asong ake hoy Nitish Kumar lapen Telugu Desam Party ake hoy N Chandrababu Naidu atum aritengsi dokok asonsi manpondet asondo athe BJP mate NDA asong atum kado kabepen 240 ang hoy ansi jongjung ke hai ponchot amat sorkar ke sengji aphanke tora detlo pinpur ponme jongsi JDU lapen TDP asong atum jongsi Congress asong anatsi cherabdun rongpulote Congress asong si sorkar ke sengji aphanke dorongpo laben BJP asong alongsi cherabdun rongpulote NDA sorkar si sengponpo lasi lasong ni aphanke berta ke tokbom aporahut anke Congress asong atum sorkar kangni ji aphanke jingki pahem supon bomlang laben BJP asong atum pensetami sorkar kangni longji aphanke jingki pahem su pon bomlang lasinon amatke sorkar kang nilong je aphanke JDU lapen TDP asong atum along arideng dokok asonsi manpon detlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. KGBV High School ahin pensitame Wall Environment Day ke talondun. Sumindar adang pi along kache thang klub aning kanwang ason thak thak apor pache tondun si thengpi aklim ke epon Save Life Save Tripu athepi enponsi armu kache jeng asai sitami dengpondu. Somindar adang pi along thengpi theng prangjong si lir sengsang avi pulote ilitum reng un epu anutien sitami chini lason si alang litum ahin pen sitami mathapon si thengpi aklim somar eponlu bangso thengpi arong aklim ke epon along kachetong dun kachek bepi lapen all teaching staff atum pensi bangso World Environment Day arani ketalon mission pen pachun ponlu amri pen hemari bongrung Karbi Anglong News. Non malom Karbi Anglong arlo along isi kaphere meme akeso kachiri nangji akenangso. Lason si West Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency arlo nem sinar arong amekar pator senar alangli men arthokibung akeso kacholong lok pen ajok hemasor atum kisung nang atheke apran mesen pen lapuson akeso ke pholoke ningduklu keso ke pameji aphan hem along thangnata ave lasi Chinthong constituency mesi avijit kro team Karbi Anglong ke chari pon ke the keding la pen sayam Dr. Tuliram rong hanga tumaphan nangra vek tha pusi kisung ke phobek ahem tunatum pen chuning report lapen komat ne jongsi kanghon kajin sopen kerap jining hang pulote kelo nangji adim account number 14660100004371 lapen angton alam the kachini ji aphan contact number 7086706731 along humri ignon non malom akisoke phere mimi atheke dambom lapen klemboy ahuta longlok tathe atheke non malom ke hithe kulat along ke jor ahan thesere anta dowai dokok lapen muni datum kichu arakia hormu along anta side effect mate ka phere mimi akiso longlok tathe lasinon ki thurmi risoi jangatum rakia hormu pen kachiri akinangso Chinthong pen Martin Ingling Karbi Anglong News na bang patumi dikpen lo kisu aru kombang la pulo ho ini lomsu mi at pen mate joy bongbong pen si phulok aru kom at madak han chu tun bom alang li la so si men si la puson phulok lo kisu bang la ke sirem plak anat ari mate akeng setame alang li kam pi pede lo paralyze kisu son thang nat ta enjoy no dak lo la puson si man lo la si non lang nang Karbi Anglong long la puson ki so abang minang andu tang lo na sila hai pen tami tum Karbi Anglong kido korting je kadu kido tum tami kachire mek pen di kido kinang so lo thema la son miat et pen jui bongbong pen la puson phulok ti la bang so ki so bang te la bang so kiso apang phu phanang le tum hospital long nang le tum chepon dim dulumante non amat ke ni tum pon pilang pon na ko tum Karbi ron pen na pu chelang bom lan to lang tamet non thangnata video ve mate kimi pon mu chora war sai thek pon long le ladak nang le tum abang ke ladak bang ke kopi constituency ne dak bang ke Chinthong constituency lo ne tuma
MSc la ke afsar of visit kro lang li hilo to alang li phan ka chuning ri je lam thi nang le tum hin pen pitong puji ne we ke chun heng ri pon jia bang ke ne tum bang ke la se ke chalang jia phan tong ka maha bang ka dure du kok lo la se da tum ka chin hon dak tin thong constituency MSc sa ke hai visit kro alang li tame dak nang ching hon ki in so dun pen alang li ne kar tom phan bang so ki so ke lang pen ki mi ke long jia phan lang li hunan pen ni tom phan nang hon nang yin so dun pen tang ka ma sab bak nang serap dun som te pusin ni pen chuning ri pon to churulo nang le tum ahin pen la bang so puthak kisu ko chelang je puthak nang le tum ka dure pen la puson nang le tum awar sai ka ve pen a jok ke thik ding tum a phan nang le tum ka chuning ri pen ni le tum media hin paklang nan pot churu Assam along BJP asong hai det pen jang thua nam ke bat pon ajok rat mang huprong Assam State along ri arlo along election result pangdak det pen ghontain koi rapli angbong men motor ajang thu ador kapabat krak ajok munit atum ning riju motor jang thu anam ke bat pon ke petrol ador non ke bat pon ke 1.02 anam pabat pon lo lapen diesel ajang thu ador ke 1.01 ador pakam pon lo lasi kilik ang thek mate result klang det pen motor ajang thu ador kapakam pon ajok longri arlo gari motor ke vek atum kaning ri pen hangjo News Desk Report, Karbi Anglong News. Sominder Radang World Environment Day pache tondun si KSA lapen pherang ke atumpen theng piarong ke ipon. Busik ni phaipo arni Sominder Adang along World Environment Day ke talona sonsi KSA Bukajan District Committee Hanjang Langso Press Club lapen khotkhoti Press Club atum aihin pen chepater pi ponsi World Environment Day arani pache tondun si Industrial Training Institute ITI Campus Kuligao along theng piarong ke ajai me kedengpon Sonsi KSA Bukajan District Committee में फू राजू इंग्लेंग हंजांग लंगसो प्रेस क्लब में फू क्लेंगडोन तेरंग खोटखोटी प्रेस क्लब में फू आनोन तेरंग आतुम जापोन लिंसी थेंगपी आरोंग के पांगचेंग पोनलु आदुन थू के दामतांग सेंकान पेन पांगचेंग सी निंकान के थोम अफारमान पाथिक पोन पेन पिनिंग ले थोता थेंगपी आरोंग के असाई देंगपोन अनपार्टा आलोहियामान पेन बाबू इंगती सोशल वर्कर लापेन किरी इंगती सरकारी गांवबुरा कुली गांव KSA लापेन फेरांग के आतुम चेतोंग पेन मेसेन पेन सिबांग स्वाजाय मेक पाचुन पोनलु Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News. Year thea dang tami la World Environment Day la thengpi ki arani asila bangso arani niltum tami pachi tondon si pini ladak niltum bukol la pen project atheng piniltum epon lo la pen ladak niltum along nang kachi tongdon KSA Central Committee atiripi GS marake disoteron alang listami nang kachi tongdon lo la pen ladak labangso ITI Managing Committee matang de governing body president babu inti sar jam alang tamen nakitong lo lasi alang tu pen labangso nilutum labangso thing pierong ki elong dabe adi nangi pidun potami nitum alang tu patami churu part pimla lapen pini nili ako kado kabe Karbi Anglong rat phantami isi chuneri ji kangtong bangken halo Karbi Anglong along non thengpi kirok thengpi kanghu haya dupik madang ke thengpi rong kipakrep hai dupik posi la World Environment Day pada ningkan sipen la bangso 5 June na bangke thingpi rong bangke epon deng nangki posin nili bang june ripon athe lapu kirok kitilok puludang ke la bangso Karbi Anglong lir seng anglong sami monon pi bangke kreng hakji lapen weather sami mimedaji climate change lahai puthak bang medaji non sami lang madang ke RV tami nang kombom lo lapen lang roi sami lang thebom lo lasila lapuson puludang ke mukiwang jilang Arni madang te aning kana bangke Karbi arat madang te ladak pirthi tum dam yakisung bangai dukok ji posi kadu kabi Karbi arat madang te dak pirthi amu de tum sami la thengpi ki bangke silale daipen ki pen la bangso thengpi thelo prong de in tum phan madang te kiring yat amu de tum phan oxygen nang pipo lapen la carbonize il tum karilis por alang tum thanpon si kadu kabi kisu kini dan tami la bangso thengpi rong pen madang te oxygen nang ki pen Bemar hai putak kan mi il tum phan akitan po itu main pajok un
Arnam Long Thu Don Bosco Higher Secondary School Bothat Langso along Ingdeng Crazy Kangpupon. Nijang Karbi Anglong Bothat Langso along Kedo Arnam Long Thu Don Bosco High School Class 11 Arts Angdeng Kangpupon. Sonsi Kedamtang Ningkan Suri Hinira Troxy Aningkan Pen Bothat Langso along Sitami Ke Charlie Ke Paprang Dunjia Phan Arnam Long Thu Don Bosco School Paduponlu. Pening lethot sitami ke ongdong ke Charlie somar atum kahilo ke Charlie dam un e atum aphan mathasi ingdeng crazy mate class 11 angdeng puthot ingpupon thulo sonsi bangso angdeng ka Charlie atum aphan English Alti English, Education, Economics, Pol Science, History, Geography as subject panong piponlo. Lapen, kido kithak adim hostel, digital class, sotokan karate do, personality development course, career guidance counseling, computer course, rovers and ranger, sport academy sitami panong piponlo. Sonsi kibangja ningkan pen science stream sitami pidopon popusi, Father Joseph Teron, principal ahin pen pachinipon. Bangso class 11 Kangpupon along Alohiaman pen Harsing Rongphar, Father Joseph Teron, Father Dominic Mardi, School Managing Committee members ke Charlie SRP Sarbura pen Chenglok, ke Ongdung Ratatum Chetong Dun si Mai Misen pen Pachun Ponlo. Media korte tum dak boitlang so arnam don basko long anang litum media korte atum nang komridun thegapot media prangsi dak boitlang so town committee ba municipal board vice chairman himpen nalitum media hin kan mili himpen ninga klong ben kardom nang sipi dum kardom hinte sialam mangelalo pini immigration day Botalang so arnam long tu Don Bosco. Ingkan kan belone starting nursery section 2 keceng. Piniar ni anlong mang theklong lo litum mane higher secondary ang dengalong anta diglong lo. Si dak milije semet pudai make keja tu. De keja tu jong si nang mesen lo pulodang te koson lo an mesen ji kasi kiwia bang akemi ko tapu gadi kiwia bang akemi ko kasi kiwia bang mate ka ora tu mesen jong bosi pinili tum theklong lo higher secondary anda bilong lo sita kaprek government school along isi pudam det un je 100% metric ke pas asam jitu abod along ka compete dun ba ka cepati dun an umunde sita pinidak botalang so arnam lang tu Don Bosco school pena bang litum theklong lo and the 58 candidate the 10% ke pas lasi nili pudai mangke dadak kaura tu mbake ja tu father punon sister punon with and teaching atum punon di ba aku dak social organization kaya hustame pu jo non het alang li durong sangho tum sami anytime di kaya hustame kimisen ye phan kuson lo pang thek dun mate lang dunding wera jok piloma non bangke position of mane si dambom si niliban makha aku si kisemet pet bangke nili udam pun telo kita litum theklong lo pini arnam long tu Don Bosco ta progressive lo si theklong lo World Environment Day ketalon pon. Lakheng korapho nilip MSC constituency ke parlo choki hola along nilip press club la pen choki hola thana committee atom pen chelang pet pen World Environment Day ketalon pon. Bo signify pho surihinira engkora play arni World Environment Day ketalon arani pacheton donsi nilip press club la pen choki hola thana atom chelang si choki hola thana compound along thengpia klim ke asai dengpon. Bangswa Sai along Chokihola Thana President Mr. Elison Timung Chokihola Thana OC Lapen Nile Press Club Keja Atumpen Japonsi Thana Compound halong an Theng Pia Claim Epondu Chokihola Pen Philip Tiso Karbi Anglong News World Environment Day Amendment Nile Press Club Lapen Thana Advisory Committee Lapen Thana In Charge OC Chelang Pet Pen Pini Ladak Thana a compounder lo World Environment Day Amendment thingpi arong ki asai niltum kedengpon labang so sai niltum bikhek pini kedengpon ke lahan lo non doma pirthe global warming lahai pen langdam niltum
World Environment Day kalidas kita ni litum theng pi ke inang ke litum abang tin lapan tin adon tin lapan hem tin stami ke inang ke akinak so ipot ma pute pini litum theglong litum scientist tum stami weather pathak stami pangdak pondo je tomon arve duji tomon charting duji tu la sinon kita amtang stami recently stami ke chekok si ke onglo tomon dolo arve dolo tason tak taksi ilitum lahai pen ke jog nangji pute pini scientist tum ke thana teng pute lapen ke weather tum ke thana teng pute ilitum ke tiposi lahai tomon lapen lahai here lapen lahai arve ke ongren ma pute ilitum kuansi thengpi thengphang ke du nai ma ke e nai ma labang so thengpi thengphang ke pivire joksi pini global warming same kachel lara sonsi nang do koklos lahai pen si pijong ji pute pini thengpi thengphang e lo pute lapen lang roi lang jeng te lang do lo pute ilitum lahai pen akijok long po lasi pini ilitum lang dam do te thekdam long ji lang roi lang jeng sitame water level sitame lang level sitame ilitum aklong dam pik an lo lasi pini nilitum NPC lapen ke Nili Fresh Club lapen ke Chokiola Thana Advisory Committee lapen on behalf of OC hoi pen ilitum rataphan ke pachini kangtung ke lahan lo ilitum World Environment Day arni thengpi e chot ke chokche ilitum abiri bithung nong stame towar akung stame ilitum thengpi AC ilitum munit indut pen thengpi e rong un an ke ilitum e chot chede si labang so thengpi pareng pen si ilitum tomon ke megelong je pha athema ilitum thengpi thengphang e lopute ke phang oxitame tomon kar omsitame tomon ke hingnos tame thengpi tum si chuko prang ye thengpi tum si ilitum phan ke fresh air ilitum phan ke tomon ke me ilitum phan piji lasi lapene chepe jogji ke atowar ke akapre ka velo lasi la World Environment Day arni pache tonon si pini nilitum thana compound long anstame nilitum ke tomon ke me ke long tomon ke me kang se bathing pc nilitum NPC lapen thana advisory committee osi hoipen nilitum ipondo Daythor Mini Stadium Field along Daythor Cricket Club DCC Pen Pater Pipon si 3 days match cricket ke pathupon. Was signified trok ar nila khain kora trok dwar bagori mesi constituency angkang Daythor Mini Stadium Field along Daythor Cricket Club Pen che Pater Pipon si 3 days match cricket ke pathu kibipon. Isi Game and Sport Hexer pulote og iprantami mission lapen ke angsong an chepale dun un pulote voreng ang hoita kelongji a chance do lasi a hot pen ke high school college student atumta practice nangji anlo pulote raki a hormu ke chopenta jokpon po lasi sport a hinta kenang sotlo lasi duar bagori press club abitung atumta non ove kimi atum aphan ke paprang dunji mate aning parongji aphan pini cricket pathuponlo lasi duar bagori press club secretary Rajesh Pin khat ponsi pathu ponlo lake duar bagori press club pen harlongbi velongbi college atum pensi pathu pon lapen harlongbi velongbi college atum thek muchot ajo harlongbi velongbi college atum chepa hai pon detlo labangso cricket ke pathu pon lake first prize 12,000 lapen second anong e 8,000 si piponji puta than pachini pon cricket club along benang di tumpini laso one day match ki bi alam the ethethini nang khan तो aprang si nang le tum pherang ke abitung atuman akero paper peglo nang ki humri apor la pe ni tum di cc hoi pen committee hoi pen nang le tuman kardom major kardom pini nili tum la bangso Daythor cricket club la so bang buni tung ki seng mon gala ke May 20 ani si ki seng pon la bangso penang an la bangso stadium opening pon det pen non puanda la bangso football MEC tournament la bang la pen badminton la pen volleyball la kaprek akhela bang e party bon bomlo bon sita me cricket bang e party bon pepina la si peneng first time nang la nili tum peneng pen si la bangso atim organize kiseng bon lo la committee bang e DMCC bang si seng bon lo ladak non nang chetong dun ke tim kan do non ini tum ini ki pale bangge ni tum tim plikem ne pale bondi tame pena balom mane ni tum 3 days tournament buzi ni tum ki pondo kisun pondo la si la bangso khela bangge pena anda pordo lang ki joni bangge la si nona bangge ki jon pon ke tim mer kem ne la sondang nang jon pon bomlo nilimen ge binarson gro nili DCC a president Adam
solang do arat phanan kadom pipaji lo ahok lo la langle tum daithor cricket club atum handa chun choro parpik lo la puson war sai kida daithor ministry du ma felong kibi pon thek pon mate kewan pon thek pon non owi gi mie tum han kang thur pon thek pot choro parpik lo la sinon nili tum ta thekhada seta melada pini 3-day match cricket tournament along ni tum ta nang pathu dulo tam nili tunge ki thek the jok nili tum rem delo tam rem dev ta nili tum ning oye nili tum non lada pathu pon ke duar bawri press club la pen halongbi belongbi college pen nili tum chedan lo nili tum si fast kopilo betting ba frang lo nili tum bang ki thek the jok 25 run long dun lo la pen bang so phin la lang tum puthot betting thu lo la 26 pen cepai pandelo la si kadu go phanta kadom pipaji lo kadom nilmen robinson killing nili duar bawri press club long financial secretary Hamran Forest Saikam Atumpen Thengpia Klim Eponsi World Environment Day Talonpon. Nijang Karbi Anglong Hamran Rong Sopi Along Kedu Forest Saikam Central Range Pen Chepater Piponsi Hamran Pen Tebok Head Karbi Richo Kedu Arong Mate Rong Arak Rong Hang Rong Bong Kedam Atowar Ariri Menukur Along An Thengpi Aklim Eponsi Pirt Hiadang Along Kehok Pon World Environment Day Bosing ni Phaipo Arani Talonpon. Litum dak Central Range Pen Atir Piponsi ni litum pini Thengpi ke program teng pon lo la ke ni litum major pini ke teng pon ke la ke ni litum Menukur tu litum ha ricorong mate rong harong bon sini litum teng pon lo dak ni litum ke mang ke dak la so to war lo ini mir lisensen ason mo api antani litum matha pon se la litum so step bang teng pon lo litum dak non bang ke pon bang ke ni litum mira theng pi son se pon litum krishna sorata e pon lo je harason e pon lo ni litum bokul son te e pon lo na hor te e pon lo te mane mo phi atibin ki doi la penke ricorong ke damatum mane alon ki pi ponia phansini litum dak deng pon lo na penke ni litum pining bangke ni litum forest world environment day athem la ke ni litum land restoration and desertification na penke timok pi drought resistant mane non ni litum langnam lo plong te pi the dangke climate change si wang bom lo asila support bangke ni litum drought resistant polam bangke non kreng bom lo litum de pi the da ni litum lang ka be sonta litum thek ponong bom asi pining athepi athim bangke la hello je litum ko sonsi non pi the kreng bom lo pen litum ko sonsi ke cheri nang po pi theng pi ki si litum so pi the ko ai teng litum lang available mate paong ye phani litum ko sono bori ponang po sonsi pining athepi ke ki humpon asila so pache tonon penili tumta dak amren central range ka parlo long penili tumta bori lo abitin mate along tin tanili tum theng pitaron ponlo la penke abitin tanili tum pache yi phansi hukum pilo la penke nili tum mining areas along tanili tum konama nili tum department pen mining kurilo mane purlo workers tanili tum hadak bang pur thu thedet along tanili tum che ka son la ki ponili tum bori ponlo la ke ni nang tum boy thalang so namlo pong tenang tum thek pono yi ada pen sini tum kem pon Anparta Pirt Helong Kereng et Angbong Kai Ke Tami Relationship Kedo Akinang Sot Athe Thengpi Thengprang Pen Chenglok Marat Mareng Api Pen Anta Akinang Sot Dokok Saide Puta Hamren Forest Range Officer Longkam Teron Pen Pachinipon Hamren Ben Birson Ronghang Karbi Anglong News Kaita issue son sido mane ilitum isia bosu yong se ilitum don se extinction mane kivir po polongte Pirt Helong pine mane kachelar son dokok titi ilitum jong dhorok ilitum yong se jontu ki dori minuti mong se pahenolo plongte dak ilitum dak kana hok don ason do ki sub hazar posta ilitum longon bommi lasi ilitum kaita balance ki doni phansi ilitum bori nei athe mane forest song se gavelo mate habit nampinam dirong se gavelo plongte thijok phaklengta avelo wildlife puta avelo wildlife kabe ajo ke ilitum da pine ilitum ke claim mune son mate alang tum na claim muna son dokok titi lasi kaita Thengpi thengprang la pet ke munit la penke wildlife ke la kaita issue no so do nei kaita dora petting athe mene isi bosu se extinct lo plongte ha dak alang tumta directly or indirectly mane pupene sa alang tumta ilitum kachara plang kaita son si do son si